Góðan daginn. Það heyrist í mér núna eða ekki. Það eru gaman að sjá hvað eru margir mættir á þessa notendaráðstefnu. Ég heiti Sturla. Ég í grunninn tæknimaður, en ég ætla að reyna að hafa þetta ekki of tæknilega fyrirlestur. Bara svona smá í byrjun. Þegar ég að tala hérna svítuna eða kerfið, þá það bara það sem þið þekkið, það sem þið vinni í daglega, APR og það. Því tala forms, þá það bláu gluggarnir sem þið komið inn í. Og vafrið náttúrulega bara það sem þið notið til að fara inn á internetið, Facebook og þess áttar. Við þekkjum öll tölvur og tæki, það getur valdið okkur vandræðum. Eitthvað sem var auðvelt hérna í gamla dag að opna launaseðil, það var dugði til bréfahnífur. En í dag þá þurfum við að fara inn í kerfi, þurfum að lokka okkur og navigate okkur í gegn og að lokum opnast ekki launaseðilinn. Ef við vorum að vinna í AP-skráningu fyrir helgi og allt innu virkar ekki eftir helgi. Ég ætla að fara aðeins í gegnum svona nokkra stillingar sem geta hjálpað til við að leysa eitthvað þessum vandræðum. En vandamáli sem við erum að glíma við, þetta er gríðarlega stórt kerfi og við erum að fá marga litla hluti til að vinna saman. Þið sjáðu hérna litla skýið uppi, þar er tölva og þar er ykkur vafrari og hann tala við Java. Þetta er inn á ykkur skýi sem er staðanettið ykkar, það fer inn á internetið sem er svartaskýið og síðan inn til Advania sem er eitt risastórt skýið og ég geti talað í allan dag. En í rauninni eina sem þið hafið stjórn yfir í þessu kerfi, það er vélin ykkar og vafrarinn og stundum ekki einu sinni það. Það er stundum að læst niður að kerfistjóra. Til að einfalda málið, þá höfum við valið þessa tvo vafrara sem eru stuttir í kerfinu. Og þessar útgáfa 9 og 8 af Internet Explorer, útgáfa 10 og 3,6 af Firefox. Þetta er það sem við styðjum og getum hjálpað með. Makkanotendur, þeir geta nota Safari, en við erum svo sem ekki með tæki og tól til að vera að bakka það upp hjá fólki. Vandamál með launaseðla, við erum með poppablokkar á öllum vöfrunum okkar og sem er bara mjög gott, annars erum við endalaust að fá okkur auðlýsingar framan í okkur. En við þurfum að segja vöfranum að við megum leifa kerfinu sem við erum að vinna með að koma upp með launaseðlun okkar eða háir skýrslutnar eða hvað sem er hann vill byrtu í öðrum glugga. Í Internet Explorer þá eru flestar svona stillingar undir Internet Options og þetta er mjög einfalt að fara hérna í tannhjólið undir flipanum Privacy. Og þar undir er settings fyrir pop-up-blokkur. Það sem þurfið að gera, þurfið að bæta inn orri.is fyrir orranotendur eða skýr.is fyrir hinna notendahópana. Og þar með eruð búin að leifa kerfin að koma við pop-up-glugga. Þar með ætti launaseðlarnir og allt það til dæmis að koma. Í Firefox, sömulegi stillingarnir undir options. Þeir ákveða setja undir content í stað privacy, en þetta eru sömu stillingar, orri.is fyrir orranotendur og skýr.is fyrir hinna notendahópana. Við þurfum líka að stilla vafran okkur til að segja að við treystum kerfinu. Þetta er ekki síða sem við þekkjum ekki og þar með leifir hann kerfinu að vinna betur, leifir alls konar tækni sem er yfirleitt lokuð út af öryggisástæðum. Þannig að við förum aftur inn í Internet Options í Internet Explorer. Þar undir er Security Flippi, make a sense, og undir Trusted Sites, þar setjum við bara einn sömu stillingar, orri.is fyrir orran og skýr.is fyrir hinna notendahópa. Þessi stilling, hún ekki til í Firefox, það annað öryggis umhverfi og þar með sleppa þeir notendur sem nota Firefox. Vafrin ykkar, hann geymir ýmsa hluti sem hann nær í frá kerfinu svo hann þurfi ekki að ná í það aftur. Hann er að spara sér tíma við að sækja hluti á neti. Svo helgar þá komum við tæknimennir við uppfærum kerfið og þessi hluti verða úreldir. Þið mætið á mánudegi
og fáið ykkur að skrýtna villu. Það passi ekki alveg hlutinni sem vafrin eitthvað með. Þá þurfið þið að fara og þið þurfið að hreinsa til, þið þurfið að henda út dóti. Og í Internet Explorer þá farið þið aftur inn í Internet Options, nú undir General Flipa. Og það í Browsing History, þá þetta velja Delete-nabban. Þið fáið svona fullt af möguleikum til að eyða. Það sem mikilvægt að eyða temporary fælar, cookies og formdata. Það rauninni, þá þið búin að hreins út þessa hluti sem verið að geyma fyrir kerfið. Sömulegis fyrir Firefox, þar eru sömu stillingar til. Þar faraði undir history bara beint og velji þar cookies, cache og rauninni formdata líka og offline data. Í Firefox þá þurfum við líka að stilla þarna efst að þið viljið hreins út allt, ekki bara seinasta dag eða seinustu viku. En þannig hreinsið í rauninni gamla draslið út. Fyrir þá notendur sem eru að nota Forms, þá þarf að hreinsa líka Java-dótið. Og það aðeins önnur leið að því, það ekki gegnum vafrann, þau farið í Start og Control Panel. Við sjáum Java merkið þarna uppi, þetta smellið á það undir Control Panel. Og það aftur Settings og Delete Files til að hreinsa út allt gamla dótið. Þá ætti það að vera komið með fast board til að geta farið aftur inn í kerfið, næri alla hluti aftur og vonandi komist inn í kerfið. Aðrir hlutir, minni skiptir meira máli á vélunum ykkar heldur en örgjörfa afl, þannig að hafi nóg minni, þetta kerfið minnisfrekt á vélunum ykkar. Ég mæli með minnstakosti 4 gigabætum fyrir mig, þannig að það eitthvað sem þið getur skoðað. Að minka formsglugga, að þá skilar vélinn minninu sem formsgluggin var með og þið stekkið henn aftur, þá eru hægari afköst, þannig að þetta bara smá tips. Þið getið lettið að þið stekkið gluggar aftur, eru vinn í honum og upplifið þið hægagang og það út að þið verum að vinna hægt og rólega minnið inn aftur. Fyrir það sem eru lengra konu og vilja nota 2 formsgluggi einu, þá eru þannig rofar sem þið getur notað no merge eða no frame merging í Internet Explorer 8. Getið verið með APS-skráningu og ykkur reikninga í öðrum glugga og verið að skipta á milli, svona fyrir power notendur. Að lokum í stillingunum, að þið hætti í kerfinu, farið heim á mótnana, að það hjálpar það að skrifa að klikka á útskráning eða logout því að þá skiliði minninu strax inn í kerfið og meira minni fyrir hina notendur að nota. Ef þið ítið á X í hotninu, að það hangir minnið, þá heldur kerfið minninu föstu í 2 klukkutíma. Þetta svona timeout-stilling. Og annað, ekki fara í mat með hálf útfyllta mynd ykkur staðar án þess að vera búin að vista eða að loka myndinni því að þið gætu verið að læsa gögnum sem annað fólk að reyna að bíða eftir. Og það sér náttúrulega ekki að þessi lás í gangi heldur bara upplifir mjög mikið hægagang. Það fara aðeins inn á öryggi líka. Netvá orðin raunverulega hætta hérna á Íslandi og við erum ekki lengur eitthvað lítið eiland í hafinu sem hérna sem við þurfum ekki að hafa ágjör af. Við erum ekki sveitabærin út á landi sem við þurfum ekki að læsa hérna hurðinni. Með nýju tækni koma nýjar ógnanir, þannig að við erum sífellt að eltast við þetta viðfangsefni. Aðeins inn á hakkaran, hann hefur þess að 3 hluti til að fremja afbrot. Hann þarf að hafa getuna til þess, hann þarf að hafa eitthvað kvata til að fremja afbrotin og hann þarf að hafa tækifæri til að geta gert það. Við reynum auðvitað að draga úr bæði tækifærunum með því að loka alls konar vörnum og kvatanum. En þekkinguna viljum við helst ekki draga úr, viljum fólk sé inn í tölvutækni og kunni hlutina og það bara flott eða hefur þekkingu til að gera hluti og skipta hennum.
Lokalega. En hvað er einn venjulega hackar í dag? Því miður eru þetta orðið alltaf auðvelt. Þú þarft bara að kunna á Google og þú þarft að hafa áhugaðan til að kynna þér þetta. Þú getur fundið alls konar tól og tæki á netinu til að hefja þinn innbrotsferil og geta byrjað að leika þér að reyna á kerfi. Þannig að við þurfum öll að vera meðvituð öryggið og öryggi okkar gagn og ég ekki bara að tala gagn í kerfinu, ég tala bara persónuleg gagn hjá ykkur í vinnunni, prentu út launaseðla eða prentu út viðkvæm gögn. Við þurfum að huga því hvar eru við að geyma viðkvæmu gögnun okkar, við þurfum að huga því í flutningum, er þetta örugg leið til að flytja gögnun okkar og hverjir hafa aðgang að þeim, það notkunin, erum við með aðgangstýringu og allt þess áttar. Þetta þarf alltaf að huga af. Ekki deila afgöngunum ykkar. Þetta ykkar afgöngur og þið byrja ábyrð á honum sjálf. Og það ekkit svona afgöngur hann erfist með starfinu og það hver og einn með sér eigin afgöng. Halda afgöngnum að einkalífinu og vinnunni aðskilnum. Þannig að hoppa rætt yfir út af tímamísi. Notið löng lykilorð sem þið munið í staðið sem nota stutt og mjög flókin. Það er erfið að krakka löng lykilorð og auðvelt að muna ef þið eruð með einhverja orðarunu sem þið þekkið. Svítan, við erum með hana skiptað í þrjú öryggislög. Það frammyndin sem eldveggur og sérum að loka allskyns öryggishólum og hleypa aðeins til fólki að sem á að vera. Hann vísar ykkur áfram á vefþjóninn sem vísar á bakendan bak við annan eldvegg og þar eru gögnun og mikilvæg gögnun sem liggja, þau eru bak við alveg innstarna í gagnagrunninu. Það ekki til neinn ein laust fyrir okkur, ein öryggislaust til að vernda okkur. Öryggi lagskipt og við þurfum að hugsa öll lög í örygginu og hvernig þið tengjast. Hjá að vanja þá gerum við úttektir, ítalið úttektir á þessum sex yfirflokkum sem við erum búin að skipta þessi, 33 undirflokkar, svo áættum við metum við yfir 200 atriði í okkar öryggisúttektum á okkar innri kerfum. Notendur koma oft og spyrja mig út í afritunatöku, sérstaklega í kringum innri endurskoðun. Ég ætla aðeins að koma inn á að hvernig henni háttað í þessum kerfum. Við erum að taka heildar afrit vikulega, við tökum afrita breytingum daglega og svo erum við með breyting á lokkur sem skrá allar breytingar sem er gerðar í kerfinu, tökum afrit að því á fjögurra tíma fresti. Afrit eru öll geymd í vélasal sem mörgum kílómetrum í burtu frá kerfinum sjálfum og svo prófum við þessi afrit reglulega. Við tökum afrit á raunkerfi, byggjum upp afrit í hliðar og notum þær sem prófunar og þróunarkerfi þannig að við erum með reglulega prófunar okkar afritina tökum. Tökum spurningar í lokin, ég ætla að bjóða Gunnar velkominn. Fær tvær mínútur held ég. Já, takk fyrir.